Togendererete nayio nigo tokomanyigwa buna nigo egetambokero gia serikali korwa okoraria buna chibesa echio chikobasira aborokigwa ase amasomo anene mono echio chia chimaete buna capitation. Nigo omoseneta o Nyamira omosike Okong'o Omogeni amochirie eserekari ase boigo agenderere goakera omosike Doctor Fred Matiang'i ekoko ase eganga yaye yokorigia ekerogo kioborai bwense ase obochori obonene bw'omwaka bwe chirubere na 22. Chiwiki nibere chiaerire, ekero omobasukano omobe bw'epaara, oyio okorekanete ase chinsemo chia Kijauri, oyio oirerete abanto gosiria amagima abo, egati yabo abamura abamo, abwo bare Robert Mekenye, naboigo Edward Mekenye, Nigo omoyega bw'okobaenia okorekana rero ase omokonyi bw'omogambi bw'esabrokesheni ya Nyansiongo, Beatrice Barongo, aenekia buna ase omobasukano oyo iga abanto batano basiretie amagima abo nigo bakorwa ase ewodi ya Nyansiongo. We lost about five people of Nyansiongo ward. Asubuhi nimetoka kwa matanga ingine hapo mwisho karibu na Amakara Kontweka alikuwa pia huyo mama alikuwa kwa hiyo ajali. Nimekuja kwa Matayo Grace was our village elder alikufa kwa hiyo ajali also here and there are others may their souls rest in eternal peace. Kobwatekana namabe aya iga, omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni nigo atebire, Eserekari nigo yabeire gekoombia ase ogosigasegera omochando buna oyo iga kobeire anene gusii, erio korongeyia toirorera naende kokoreng'anigwa ne chinsemo chinde. Nonye omowasiri bw'obosombi Davis Chirchir koria eira y'ogochia koroisia epaara eye iga ya Kijauri, nigo omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Eric Okong'o Omogeni asingereire buna ere tari noboene buna eserekari eregeti nechie koroisia epaara eye iga. Wakati serikali ya, ya, ya Uhuru Kenyatta ilikuwa mtu alikufa pale Metamaywa, nikazungumza hiyo maneno bunge siku ya Jumanne kufika siku ya Alhamisi, bumps zilikuwa zimewekwa pale Metamaywa. Hii ilifanyika na nikamuita waziri Chirchir akakuja mpaka kule Senate akasema kwamba serikali inaenda kutengeneza climbing lane kule kule Nyansiongo, hati zile magari kubwa zikikuja zitakuwa na barabara yake. Lakini wacha niwaambie, kama huyu Ruto huyu namjua huyu, hakuna kitu atafanya. Sisi tegemeo yetu tutangoja 2027 Fred Okengo atutengenezee nini? Ensemo yende omochirie egetambokero kia serekari ki'ogokeyia chibesa chi'okobaakanera abana korwa chishiringi chilifu 22 goika chishiringi chilifu 51 ase kera omworokia, ekiatebire eye neng'ana erachie koremaria amasomo anene korwa ase abana baria bakorwa chinka chitari kwenyara. Siwezi kaa serikali ambayo leo tumetangaziwa kwamba Rais Ruto amesema ile pesa ambayo imekuwa ikipewa kwa mashule yetu kusaidia watoto wasome 22,000 shillings, ambayo Mheshimiwa Rais ambaye amefariki Mwai Kibaki alianzisha na akasaidia watu kusoma. Mheshimiwa Uhuru akashikilia akasaidia watu kusoma. Sasa inakuwaje Mheshimiwa William Ruto ndiye amekuja leo amesema anapunguza hiyo pesa kutoka 22,000 kuja shilingi 16,000? Huyo anajali masomo ya watoto wetu? Siasa boigo nakwanera ase aboria omogusii kogenderera kobera maega yaye Fred Matiang'i na igoro y'ekiama nigo ateba Matiang'i nache koraria ekiama keria kemanyekaine buya Kenya engima na ase abasae nigo ababoria batware ebibande erio koreta amaonchorerio y'oborai. Sisi tunajipanga kutoka Kisii na tuko sure kwamba tukiingisha kijana yetu 2027 watoto watasoma vizuri, na sisi hatutaogopa, tutauza kijana yetu, na ikifika 2027 tunasema Fred Okello, anybody mwenye ako 18 years aende apatiwe kitambulisho. Vita iko huku mbele ni ya kura bwana. Msiwache mtu atembee bila kitambuli, kitambulisho. Kila mtu abagambi baito machifu, every child ambaye amefika miaka 18 apate kitambulisho. 2027 tunataka kurudisha elimu ya bure hapa Kenya. Gingoripotera Getembe korwa ase ekenyoro eke iga kia Tindereti kegotoka ime ye ward ya Nyansiongo ebunge ya Burabwo ekaunti ya Nyamira, inche Fatgard Gesemba.